äge päev oli! Autos nüüd palju! Ja ütleme, avariisid oli vähe! Katused oli üks! Katki minevaid autosid oli palju jälle! Aga see tähendab seda, kui oli palju katki minemise autosid, siis oli ka ju palju sõitjaid! Nii et alustame sprindi! Esireoga teine koht! Raimo! Jordan! Palju õnne ja tule jälle! Rindi, esikoht! Esivedu, Arnis, Kalins! Ja tal oli ka päeva raja parim aeg, 1.01, 2.01, ehk siis aja ühe ringi aeg oli 1.5. Tagavedu, kolmas koht, Raiti Svenstein. Vastklassi kaudasustamisega. Enne kui kolmanda koha kätte annan ütle kolmanda kohale mehele niimoodi, et poest pead kummid ostma, aga õiged kummid. Ja nimi on Roland Põlvere. Väga hea. Ma käisin poes ära. Ja esimene
võrkudega Madis ka. Teise koha saavutas Reijo Redel. Magi. Seija poole ka. No Vintan on näit küll. Teine koht. Open. Katis Germanis. Aga vaatame ilma järgi, ma arvan, et kaks kolmendat on ikka vahet. Sest et homme ei saa, homme pühapäev. Nii et head õhtut ja järgmise korrani. Aitäh! Brauksin veel, jah?